rata belum? Orang disponsori loh. Kayaknya kesel guys. Nah, itu yang lembut apa nih? Kurang lembut pan. Boleh sih Itu yang lembut pan. ayak tuh. Menurut saya Ya. Diamplastakan dulu nanti ya Pak. mending ada saya. Iya. Pakai sanding dulu Pak.
Pak di sanding ya Pak. Smooth ya, smooth. Mau. Orang yang Qatar mau. Aku rak janjian be wong, ditolak wes, ora ono wong. Aku gak janjian sama orang. Ditolak aja. Enak.